yơh, mơi anai. Hlơi mơi yơh. Kơ anai, wai, anŭn dŏng mơ̆n lĕ anŭn. Pô. Ơ, blăp blăp, ta thâo dih, sang đăp anai, ană mĕp anai, ană pơlan. Ană pơlan mĕp anai, sang. Anai, kuai ană anai, anai, kuai ană ngir anai, anai. Thâo lĕ, anŭn yơh. Mă lĕ ĕp anai, mă lĕ ĕp, mă lĕ ĕp. Ui, ñam lah, ui, ñam lah, ui, ñam. Ui, ñu hê lĕ ta ček anai. Hê. Wai, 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 thâo dih kah. Ñu năng. Moin, moin. Ôi, khoai á. Bye bye. Đang lui čang kơčuăt kar kăn lăn. Bye. Kâo lĕ anai, anai, ta lĕ krăp mơnuih mơ̆ng dih tơ̆ng anai, lĕ năng dih kơ dih tơ̆ng. Anai rĕ. Năp kơ anai. Ơ, čang kơ lĕ. Tơ đi, tŏp đŏp, lĕ tơ̆ng anŭn lĕ kơ lĕ. Tŏp đŏp, mơ̆ng rô. Tŏp kơ đe. Lĕ ngĭ ngŏ. Kăt mơ̆n. Ra, lĕ, lĕ, đăt. Ăn. Thiêm. Ŏng năng anai Thiêm. Thiêm tŏ đŭp Thiêm. Grăp lĕ kâo ih. Nó sẽ còn đi, cái thằng này, cái nhiệt chặt cái tiền. Brâu, bộ hết này. Nghe cái tổ chức. Ta quẹt nhị kì. Wă na ta quẹt pih mơ̆n hăn na. Quẹt pih ta, adih na quẹt hăn na. Oke. Ñu yua na, bê tông ñu wơr yua kơ, ta kơ bê tông deh. Bê tông ñu wơr. Răm pơkăn deh. Răm ôlu deh. Ôlu gra, ôlu. Ui, tŏ mơ̆n ta kơ mơ̆n tiap. Wơr yơh dah, eri, eri mă kŭp. Mă, lĕ mă, hŏ, hŏ, wơr bĭt kơ tep ih. Lĕ tơkĕ. Lĕ, ƀơi, mă kơ ñu ngă, kơ sang, kơ. Ui, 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 ui. Anai ri. Anai mơ̆n. Ƀĕt. Ƀĕt, ƀĕt. Ƀĕt, ƀĕt. Nê. Anai. Anai ƀuh. Kơ mangan, pô kiăng ih ĕp brơi anai anai. Dơr mơ̆? Dơr mơ̆ ta hiăp dih. Anŏ anai, anai răk lơ kơdih, anŏ anai, anai. Đi, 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 đi. Anai, yă Ui truh yơh. Sŭp anai yă Ui biă mơ̆ng Việt Nam anai mơ̆n anai nè. Ñam đŏk lah. Kơnh thơ kơ ĕp rơkơi kơ ñu anai. Nè, Ui hă pă. Tui anai nè. Lĕ. Ma. Tơbiă kơ anŭn rĭ sang anai. Kơ djơ̆ ƀôh.